א גוטן אווענט! די היינטיגע שיעור ליל שישי פרשת וישב איז געספאנסערט דורך א איד וואס איז רוצה בעילום שמו, ער איז זייער א famous מענטש דער רוצה בעילום שמו, ער האט זייער ליב צו ספאנסערן, ווער דאס איז איז א mystery, אבער דער רוצה בעילום שמו האט נישט אזוי געהאט זיך, ער האט געזאגט איך וויל עס ספאנסערן פאר מיין חבר. דער חבר האט עס שוין נישט געלאזט זיין א mystery, זאל יענער, זאל מען, זאל יעדער צוגיין צו אים, ער וויל עס טון ווייל ער האט, ער האט א א גוטע חבר און ער וויל אים, ס'זאל זיין א זכות פאר אים, so זאגט ער דאס, דאס שיעור זאלסטו ספאנסערן פאר די זכות פון חיים יואל גליק פון Joy Leasing ער זאל האבן אסאך הצלחה. וויאזוי? Joy Ride. Joy Ride אדער Right מיט א ט'? מיט א ד', right? Joy Ride, Joy Ride, Joy Ride Leasing, זאל האבן אסאך הצלחה. ס'איז א שיינע זאך דאס. טאמער איינער וויל עס טון, ס'איז א בחינה פון מתפלל בעד חברו, און תחילה. ס'זאל האבן אסאך הצלחה. און אויך וויל איך מודיע זיין אז כ'האב באקומען א report פון די טויגליכע אז די אלע פלאטפארמען אלע שטייגן, אלע וואקסן ארויף מיט listeners, subscribers, און ס'איז א שטארקע קידוש השם דאס, עס מיינט זאגן מער און מער אידן לערנען, families, ברידערס וואס האבן נישט צופיל צייט צו קענען שמועסן זאגן אז היינטיגע צייטן האבן זיי אסאך מיט וואס צו שמועסן, יעדער איינער אויף זיין אופן הערט עס אויס און נאכדעם האט מען מיט וואס צו דיסקאסן, family groups share ן די טשעט און לאכן צוזאמען אויף certain issues וואס ווערן ארויפגעברענגט אינעם שיעור, און אזוי אויך האב איך געהערט פון מענטשן וואס זיי האבן bonding, מיין איידעם, שוין אפאר מענטשן האבן געזאגט דאס, מיין איידעם איז נישט געווען קיין learning boy, עס האט מיך אביסל געשטערט, אבער ווייס איך, מיין טאכטער האט נישט געדארפט קיין learning boy דווקא, אבער דאך, אפשר קיין אידיש ספר, און זייט דעם שיעור ער לערנט מער ווי מיר, אאאא. ס'איז א מורא'דיגע קידוש השם. און נאך א זאך די hotline, guess what, איז די hottest, די hotline איז נאר דא 10 טעג און ס'האלט שוין ביי six seven, sixty seven hundred calls פון ווייניג ווי צען טעג איז שוין אריינגערעכנט שבת און שבת קען מען נישט אריין קיין phone calls פארשטייט זיך. און דאס מיינט צו זאגן אסאך מענטשן הערן צו די hotline, so די אלע וואס זיי ווילן share ן מיט זייערע חברים וואס ווילן נאר אויף די hotline זאלן אויך געדענקן די number איז seven one eight four hundred seven seven six nine, און די סימן וויאזוי איך געדענק עס איז four hundred איז צען מאל מ' ס' מקווה, און די נעקסטע איז seven פאר שבת און נאך א seven פאר די זיבן מידות, און six nine איז אזוי ווי 70 וואס איז כמנין סוד, כמנין יין, וואס איז דער 70? איי ס'איז 70? ניין ס'איז 70 חסר אחת, ווער פעלט? דו פעלסט, ווען דו קומסט אריין ווערט עס נתמלא. okay, יעצט גיימיר אריינגיין אין די 26 פסוקים וואס מ'לערנט ליל שישי. אונז לערן מיר אלעס, פאר די מענטשן וואס וואונדערן זיך וויאזוי עס קען זיין, אונז לערן מיר אלעס אביסל פריער, אלעס כדי די צוהערער זאל עס קענען הערן פון אנהייב אן שוין. זעמיר אונז מפקיר און אונז זעמיר זיך מוסר אונזער timing issue, די עיקר אז ענק, די צוהערער, זאלן עס קענען הערן בזמן. איך האב געפרעגט א שאלה און מען האט מיך גע'פסק'נט, נישט נאר ס'איז אויסגעהאלטן נאר ס'איז לכתחילה אזוי, אז מען קען מזכה זיין אן אנדערע איד, דאס איז די גרעסטע זאך, מען קען טון א חסד אז אנדערע איד זאלן עס קענען הערן פארטאגס ווען מען גייט אין די ארבעט אריין, אדער גאר פרי ליל שישי די ערשטע זמן, נאך פאר וויזשניץ הזמן, נאך פלג זאל מען שוין קענען הערן די ליל שישי שיעור, איז שוין א געוואלדיגע זאך, אזוי ווי מען קען זען ס'איז נאך בעוד יום. ס'איז נאך ליכטיג יעצט אבער פאר די וועלט, כאטשיג ס'איז שוין פינסטער, ווען מ'לערנט אבער ווערט צוריק ליכטיג. okay, זאגט די הייליגע פסוק תורה, וישב ל' ז', פסוק כ ז, לכי, דא האלט מען אינמיטן יעצט די א דראמאטישע event ווי יוסף גייט און פאלגט טאטי און ער גייט זוכן די קינדער, די ברידער, און ער טרעפט זיי נישט, און ער טרעפט א מענטש, ער טרעפט איש, איש! איש זאגט אים, גיי צו דותן, ווייל כ'האב געהערט זיי ווילן, זיי זאגן ווילן גיין אויף דותן, און ער קומט אן אויף דותן, און דארטן זאגן זיי מ'גייט אים הרג'נען, ווייל ער איז בחינה פון א מורד במלכות געווען, ווייל יהודה איז דאך געווען מלך, און בקיצור, לאמיר אריינגיין צו צו די פסוק straight, וישב ל' ז' פסוק כ ז, לכי לאמיר גיין, ונמכרנו, אה, האט ער, sorry, איך האב פארגעסן איין point. ער האט געזאגט לאמיר אים אריין ווארפן אין גריב אריין, און מ'האט אים ארויסגעשלעפט פון גריב, און מ'האט געזאגט אז ווייסט איך האב א בעסערע idea, לאמיר אים פארקויפן. דאס איז געווען די ברידערס, ווייל דעמאלטס האט מען שוין געזען שפעטער איז ראובן נישט געווען דארטן, ראובן איז אוועק געגאנגען פאר, ס'דא רשי זאגט צוויי פשטים פארוואס ראובן איז אוועק געגאנגען, לאמיר זען דארט ווען עס קומט אן. לכי לאמיר גיין האבן די ברידער געזאגט ונמכרנו, און לאמיר פארקויפן לישמעאלים פאר אונזערע cousins פאר די ישמעאלים, וידנו אל תהיה בו, און אונזער האנט זאל נישט זיין אריינגעמישט אין דעם, פארוואס? כי אחינו, ווייל ער איז דאך אונזער ברודער, בשרנו, ער איז אונזער פלייש, אונזער בלוט און פלייש. וישמעו אחיו, און די ברידערס האבן צוגעהערט צו אים. וואס אנגענומען. איסי און זיין בני לערביה, לאמיר אים פארקויפן פאר די אראבערס, וידנו לא תהא ביה, די האנט וועט נישט זיין אין דעם, הרי אחינו בשרנו, עס איז דאך אונזער בלוט און פלייש אונזער ברודער, וקבילו מיניה אחוהי, און די ברידערס האבן מקבל געווען איצט. ויעברו ויעברו אנשים מדינים, עס איז אריבערגעגאנגען דארטן מענטשן מדינים, סוחרים, וואס זיי האבן געדילט, זיי זענען געווען סחורה, זיי האבן געדילט מיט סוחרים, וימשכו, זיי האבן ארויפגעצויגן, ארויסגעשלעפט פון די בור, ויעלו את יוסף מן הבור, זיי האבן ארויפגעברענגט דעם יוסף פונעם בור, וימכרו את יוסף, זיי האבן פארקויפט דעם יוסף לישמעאלים צו די ישמעאלים, בעשרים כסף, מיט 20 זילבערנע, דאס איז געווען א sale, א Black Friday, עשרים כסף, sound ווי זייער ביליג, זאגן די מפרשים אפאר פשטים, איינס איז אז ס'איז געווען 20 כסף לכל שבט, דאס טייטש ס'איז געווען 210 אדער 220, okay, ס'מאכט זיך אלץ נישט צופיל בעסער. 200 איז א גוטע פרייז? האסט פארקויפט דיין ברודער פאר די 200? אויב נישט יוסף און בנימין. וואס? אויב ס'איז נישט יוסף און נישט בנימין, איז עס 10. אה, אן יוסף און בנימין, נישט גערעכנט די צוויי חברה. בקיצור, דאס איז איין פשט. נאך א פשט איז, אז יוסף, כאטשיג ער איז געווען אזא געלונגענער און אזא שיינער, אבער אזוי ווי ער איז געווען אין בור, מ'האט אים ארויסגעשלעפט, האט ער נישט אויסגעקוקט אזוי גוט מער, און ממילא האט מען עס נישט געקענט פארקויפן פאר בעסער. און נאך א פשט איז אז אזוי ווי מ'האט אים אנגעהויבן צו פארקויפן, האבן זיי, זיי האבן מורא געהאט, האבן זיי קודם גענומען די deal פון 20, וואס זיי האבן געוואלט גיין פאר העכער, האבן זיי געזאגט ניין ניין ניין, deal איז א deal, בקיצור, 20 כסף ווי, מ'האט אים געברענגט את יוסף, דעם יוסף, מצרימה, קיין מצרים. און נאך נאך פשט איז געווען דארטן אז מ'האט פארקויפט פאר 20 דאס, און זיי האבן נישט געוואלט געבן קיין בעסערע פרייז, האבן זיי געמאכט א deal אז זיי, די מדינים האבן געגעבן שיך פאר פאר די שבטים, אפאר שיך פאר יעדן איינעם, האט מען זיך בארואיגט. וועגן דעם אין די הפטורה האט מען געזען בעד נעליים וועגן די שיך האט עס פארקויפט ענקער ברודער. פון דא קומט עס דעם פשט. ועבדי גברי מדינה תגרי ונגידה ועסיקה ית יוסף מן גבעה, וזביני זיי האבן פארקויפט ית יוסף דעם יוסף לערביה פאר די ערבים פאר די אראבערס בעשרין כסף 20 כסף וישיאו את יוסף למצרים זיי האבן געברענגט דעם יוסף קיין מצרים. וישב ראובן און ראובן קומט צוריק אל הבור צו דעם גריב. ער האט דאך געוואוסט אז ער האט אים איבערגעלאזט אין גריב, און זיין פלאן איז געווען אים ארויסצושלעפן און אהיימברענגען, גענוג אים די הפקרות. ער איז צוריק געקומען, וואו איז ער געווען? זאגט רשי, ער איז נישט געווען ביי די מכירה, פארוואס? ווייל זיי האבן אפגעמאכט אזוי ווי יוסף פלעגט אייביג באדינען זיין טאטן, און בשעת זיי האבן אויסגעטראכט וואס מען גייט דא טון, ווער גייט באדינען די טאטע אויב יוסף גייט נישט דא זיין, מען גייט אים פארקויפן, מען גייט אים אריינלייגן אין גריב, מען גייט אים הרג'נען, ווער גייט אים קענען? האבן זיי קודם אפגעמאכט די ערשטע זאך אז יעדער איינער גייט איבערנעמען דא, אלע ברידערס גייען איבערנעמען, יעדער איינער נעמט איין טאג, איין cycle, ווי מען גייט באדינען דעם טאטן. okay ראובן, דו ביסט די ערשטע, דו גייסט גלייך יעצט אהין צום טאטן באדינען. so ראובן איז גלייך געגאנגען באדינען, דאס איז איין פשט. נאך א פשט זאגט ער, אז זייט ער האט געטוישט די בעט פון בלהה מיט זיין מאמע, האט ער זיך אונטערגענומען פאר זיך א טעם, ער האט זיך אונטערגענומען פאסטן און זיינע זיינע תשובות וואס ער האט געטון, ממילא איז ער אוועקגעגאנגען דעמאלטס עוסק זיין אין זיין עבודה. בקיצור ער איז נישט געווען דארטן. והנה ער קומט צוריק, ער גייט אריין און קוקט אריין אין דעם גריב, והנה אין יוסף בבור. יוסף איז נישט געווען אין גריב. ויקרע את בגדיו, און ער האט געריסן, ער האט צעריסן זיינע קליידער, ער איז געווען אזוי בצער. ותב ראובן לגבעה, והא לית יוסף בגבעה, יוסף איז נישט אין די גריב, ובזה ית לבושו, ער האט צעריסן זיינע קליידער. וישב אל אחיו, און ער איז צוריק געגאנגען צו זיין ברודער ויאמר, און ער האט געזאגט, הילד איננו, דאס קינד איז נישט דא, ואני, און איך, אנה אני בא, וויאזוי, וויאזוי וועל איך קומען צום טאטן? וויאזוי גיי איך, פון וואו וועל איך אנטלויפן פונעם צער? וויאזוי גיי איך אנקומען צום טאטן? אה, נאך א פשט זאגט ער אז וויבאלד ער איז געווען דער בכור, וועט מען אים גלייך פרעגן, דו ביסט געווען responsible, וואו ביסטו געווען? וסב לבית אחוה ואמר, אוי לימא לעשוי ואנא לאן אנא אסור, ווי קען איך גיין? ויקחי האט ער גענומען, זיי האבן פשט באשלאסן אזוי, זיי האבן גענומען את כתונת יוסף, זיי האבן זיך געהאט אראפגעריסן בעפאר די כתונת פון יוסף, וישחטו שעיר עזים, און זיי האבן געשחטן א ציג, ווייל א ציג, זאגט רשי, איז די בלוט זייער similar צו די בלוט פון א מענטש, ויטבלו את הכתונת בדם, זיי האבן אריינגעטונקען דעם העמד אין די בלוט, און הסיבו את כתינה דיוסף, און הכניסו צפורה בר עזי, וטבלו און זיי האבן געטובלט, איינגעטונקען, ית כתיניה, דעם העמדל, בדמו, אין די בלוט. וישלחו, און זיי האבן געשיקט פאראויס, את כתונת הפסים, דאס העמדל, די כתונת הפסים, ויביאו און זיי האבן עס געברענגט, אל אביהם צו זייער טאטע, ויאמרו זיי האבן געזאגט, זאת מצאנו, דאס האבן מיר אונז געטראפן. און פארשטייט זיך די טאטע האט געזען דאס האט זיך ממש אויסגעשאסן א געוויין, און די ברידערס האבן געזאגט הכר נא, דו קען דאס, הכתונת בנך היא, אם לא, איז דאס דיין זון'ס העמדל אדער נישט? ושלחו ית כתונא דפסי, ואייתי לאביהם זיי האבן עס געברענגט צום טאטן, ואמרו דא אשכחנא, און זיי האבן געזאגט דאס האבן מיר געטראפן, אישתמודע כען, דערקען דאס, הכתונא דברך היא, איז דאס דיין זון'ס העמד? אם לא אדער נישט? ויכירן האט עס דערקענט ויאמר האט געזאגט כתונת בני, דאס איז דאך מיין זון'ס העמדל, ס'מוז זיין אז חיה רעה אכלתהו, א שלעכטן חיה האט עס אויפגעגעסן, טרוף טורף יוסף, טרוף טורף יוסף, יוסף איז פארציקט געווארן, ס'האט זיך מפרשים אויף דעם. ואישתמודע ואמר כתונא דברי דאס איז דאך מיין זון'ס העמד, חייתא בישתא אכלתיה, מקטל קטיל יוסף. ויקרע יעקב שמלותיו, און יעקב האט צעריסן זיינע קליידער, ער האט געריסן קריעה, וישם שק במתניו, און ער האט זיך אנגעטון א גארטל, א זאק פאר א גארטל, ויתאבל על בנו, און ער האט זיך, פארוואס האט ער אנגעטון די אלע זאכן? ער האט זיך אליינס גע blame ט ווייל ער האט געפילט guilty אז ער האט געשיקט זיין זון, ער כאטשיג ער האט געוואוסט אז זיינע ברידערס זענען jealous און זיינע ברידער זענען זיי גייען אים שלעכטס טון, האט ער געפילט ממש, ער האט זיך גע blame ט, דאס איז נעבעך איינע פון די זאכן וואס א טאטע אדער א מאמע פארלירט א קינד, מען פילט אביסל blame, און דאס איז געווען ממש, יעקב האט זיך געפילט ממש זייער טרויעריג ויתאבל על בנו ימים רבים, און האט אסאך יארן האט ער זיך, האט ער זיך, זאגט רשי ימים רבים, כ"ב שנה, עס איז געווען 22 יאר פון ווען ער איז, האט רעכנט ער אויס אז עס איז געווען אויך 22 יאר וואס ער האט נישט מקיים געווען כיבוד אב ואם מיט זיין טאטן. תרגום, ובזה יעקב לבישוי ואסר שקלא מחרצי ויתאבל על ברי יומין סגיין. ויקומו, זיי האבן זיך אויפגעשטעלט כל בניו אלע זיינע זין וכל בנותיו און אלע זיינע טעכטער, שטעלט זיך שוין א קשיא, וואס הייסט אלע זיינע טעכטער? ער האט דאך נאר געהאט דינה. so זאגט רשי צוויי פשטים, איין פשט איז אז לויט רבי יהודה איז אז יעדע twin האט חתונה געהאט, יעדע twin האט געהאט, I'm sorry, יעדעס קינד איז געווען א twin, געהאט א שוועסטער מיט זיך אויך. און מילא דאס זענען די בנותיו. רבי נחמיה זאגט אז אז מען רעדט דא פון ס'איז געווען שנירן, און א שניר רופט מען אויך טאכטער אזוי ווי אזוי ווי די שווער אדער די ס'דא שנירן מיט איידעמער וואס רופן די שווער טא און די שוויגער מא למספרם. אין other words, יא, זעט מען דא א ראיה אז מ'קען דאס אויך טון אז א קינד, אז טייטש אז א קינד אדער א שניר אדער א איידעם קען מען רופן א זון אויך. חתנו כבנו, און א שניר, א שוויגער. אנדערע פשט זאגט מען אז דאס איז געווען בנותיו מיינט מען צו זאגן די אייניקלעך אויך. ס'טייטש שרח בת אשר און דינה זענען געגאנגען פרובירן אים צו טרייסטן. וימאן לנחמו זיי האבן פרובירט אים צו טרייסטן. וימאן להתנחם ער האט זיך נישט געלאזט טרייסטן. ויאמר און ער האט געזאגט כי ארד אל בני כי ארד אל בני אבל שאולה, איך וועל דערנידערן אזוי, איך וועל אין גיהנום אריין, וועגן מיין זון וועל איך זיין טרויעריג אין גריב אריין, דאס מיינט צו זאגן אין אנדערע ווערטער, אז ווען איך וואלט געהאט מיינע 12 שבטים וואלט איך אריין אין גן עדן complete, אבער אזוי וועל איך נישט האבן מיין גאנצע 12, און ויבך אותו אביו, און זיין טאטע האט געוויינט אויף אים, זאגט רשי אז נישט אז ער האט געוויינט, ער, די טאטע מיינט זאגן יעקב, ווייל דאס וועט מען האלט אין איין רעדן וועגן די יעקב וויינט, פלוצלינג האט מען נייעס יעקב האט געוויינט, מען האט געזאגט ביז יעצט האט געוויינט, נאר דא מיינט מען יצחק, יצחק האט נאך געלעבט, יצחק האט געוויינט אויף זיין אויף זיין ראל דא, און פארוואס האט ער געוויינט זייער שטארק, זאגן די מפרשים אז ער האט געוויינט אז ער האט געזען אז זיין זון האט עצבות, האט ער realized אז די שכינה האט זיך אפטון פון אים, און נישט געווען ברוח קודש, זאגט ווען ווען ער וואלט נישט געהאט די עצבות וואלט ער געקענט נאך האבן די רוח הקודש. איז געווארן זייער טרויעריג. וקמו כל בניו וכל בנותיו. רשי זאגט אז ער האט נאר געוויינט וועגן יעקב, נישט וועגן יוסף, ער האט געוואוסט אז יוסף לעבט. ווייל ער האט געוואוסט אז יוסף לעבט נאך, ער האט געוויינט וועגן יעקב אז ער איז טרויעריג. וקמו כל בניו וכל בנותיו לנחמותי, זיינע זין און זיינע טעכטער זענען זיך אויפגעשטעלט זיך צו טרייסטן, וסרב לקבל תנחומין, ער האט נישט געוואלט מקבל זיין תנחומין, ואמר און געזאגט, הרי אחות על ברי כד אבי לשאול ובכיתי אבי און די טאטע האט באוויינט. והמדנים מכרו אותו, פארציילט די תורה אז די מדנים האבן אים פארקויפט אל מצרים, אין מצרים לפוטיפר, צו דעם פוטיפר סריס פרעה, וואס איז געווען א האר דארט ביי פרעה, שר הטבחים, די מיניסטער ווער ס'איז געווען געשטעלט צו שעכטן דארטן די בהמות פארן קעניג. ומדיני סביני יוסי למצרים לפוטיפר רבא דפרעה רב קטוליו, דער וואס האט געהארגעט, ער איז געווען busy מיט הרג'נען די בהמות, ס'דא אנדערע מפרשים זאגן אז ער האט געהארגעט מענטשן אויכעט, but וועגן דעם האט ער געהייסן די butcher. But פשוט פשט איז אז ער איז געווען דער שר טבחים. אזוי ווי רשי זאגט שוחט בהמות המלך. קאפיטל ל"ח פסוק א', ויהי, די פסוק גייט יעצט מפסיק זיין, אזוי זאגט רשי, מפסיק אינמיטן די פרשה פון יוסף, אונז אויסצולערנען אז יהודה, כאטשיג יהודה וואלט געדארפט זיין קעניג דא, האט מען אים אראפגענידערט, יוסף איז צוריק ארויף, וועגן די story וואס איז פארגעקומען דא, מען גייט דאס זען. ויהי בעת ההיא. ס'איז געווען אין יענעם צייט, פונקט אין יענעם צייט, וירד יהודה מאת אחיו, און יהודה איז געווען זייער טרויעריג וואס איז פארגעקומען, און איז אראפגעגאנגען, רשי זאגט אז, נישט רשי, ווער זאגט? איך געדענק נישט ווי איך האב געלערנט אז מ'האט אים גענ, יא, די ברידער האבן אים אראפגענידערט פון זיין גרויסקייט, ווייל ער האט געגעבן די עצה צו פארקויפן יוסף, וירד יהודה מאת אחיו, און ער איז אראפגעגאנגען פון זיין שטאפל פון זיין ברידערס, ויט, ער האט זיך גענייגט עד איש עדולמי, צו א מענטש פון עדולם, ושמו חירה, און דער חבר האט אים געהייסן חירה, ער איז געווארן זיין שותף, והוה בעידנא ההיא, און חס יהודה מבת אחי, ושתאה עד גברא עדולמאה ושמיה חירה, וירא שם יהודה בת איש כנעני, און ער האט געזען דארטן יהודה, און יהודה האט געזען דארטן בת איש, א פרוי פון א מענטש פון כנעני, שמו שוע, און דער איש כנעני געהייסן שוע, ויקחהו, און האט איר גענומען, תרגום יונתן זאגט, האט אים מגייר געווען, האט אים גענומען געהעריג פאר א ווייב, ויבא אליה, און איז געוואוינט מיט איר. וחזה תמר יהודה בת גבר תגרי שמה שוע, ונסבה בועל לבשר. פסוק ג' ותהר, און זי איז געווארן pregnant, טראגענדיג, ותלד בן, און געהאט א יונגעלע, ויקרא שמו ער, והודיעה את הולדת בר וקרא שמה ער, ותהר עוד, ותלד בן, זי איז נאכאמאל געווארן טהר'דיג, און זי האט געבוירן א קינד, ותקרא, און דא זעט מען זי האט געגעבן את שמו, זיין נאמען אונן, והודיעה את עוד בלידת בר וקרא את שמו אונן, ותוסף עוד, און ותלד בן ותקרא שמו שלה, והיה בכזיב בלילתו אותה, און דאס איז געווען נאך גערופן נאך א נאמען שלה, און ער איז געווען דעמאלטס שטאט כזיב ווען די קינד איז געבוירן געווארן, ויקח יהודה אשה, און יהודה האט גענומען א ווייב לער בכורו פאר זיין עלטסטע זון ער, ושמה, און איר נאמען איז געווען תמר. און חזל זאגן אז די תמר איז געווען די טאכטער פון שם בן נח. Interesting. ויהי, און ס'איז געווען ער בכור יהודה, ער דער בכור פון יהודה איז געווען רע בעיני השם, ער האט זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, וימיתהו השם און דער אייבערשטער האט אים געהארגעט, אים געשטארבן, געטויטעט, והוה ער בכור דיהודה ביש קדם השם וימיתהו השם. ויאמר יהודה לאונן, און יהודה זאגט פאר אונן, בוא אל אשת אחיך, האב חתונה מיט דיין ברודער'ס ווייב, ויבם אותה, זאלסטו מייבם זיין, והקם זרע לאחיך, פון דא זעט מען די source אז אז יהודה האט געהייסן ער זאל מאכן יבום, זאל אז ס'זאל בלייבן א זכר פונעם פונעם ברודער, ואמר יהודה לאונן, אוי לבת איתת אחיך, ויבם יוסף והקם זרע לאחיך, וידע אונן, און אונן האט געוואוסט, כי לא לו יהיה הזרע, אז די קינדער זאלן געבוירן ווערן, וועט נישט ווערן פאררעכנט ווי זיינע אייגענע קינדער, מ'וועט זאגן, אה, ס'איז מיין ברודער'ס קינדער, והיה, און ס'איז געווען, און ס'וועט זיין, אם בא, ס'איז געווען, אם בא אל אשת אחיו, און ער האט געוואוינט מיט די ווייב פון זיין ברודער, משחת ארצה, האט ער פארדארבן צו די ערד, סא ער האט נישט, ער האט נישט געהאט קיין קינדער ווי עס דארף צו זיין, ער האט נישט געטון ווי עס דארף צו טון צו האבן קינדער, משחת ארצה לבלתי נתן זרע לאחיו, אז ס'זאל נישט אנקומען צו דעם אז דיין זיינע קינדער זאלן זיין פאר זיינע ברידערס קינדער כאילו. ודע אונן הרי לא על שמאי מסתכר זרעו, והאבוקאד עולה לבת איתת אחי ומחבל אורחי על ארו. בדלדלו לקיימא זרעא לאחי, וירא בעיני השם אשר עשו, דער אייבערשטער האט זייער שטארק געצערנט, ער האט שלעכט, ער האט שלעכט געפאלן וואס ער האט געטון, וימת גם אותו האט ער אים אויך געהארגעט, ובאש קדם השם דעבד, ואמות אף יסיים. ויאמר יהודה, יהודה זאגט לתמר כלתו, פאר זיין שניר תמר, שבי אלמנה בת אביך, גיי קער דיך צוריק אלס א אלמנה צו דיין טאטנ'ס הויז, עד יגדל שילה בני, ווילאנג מיין זון שילה וועט אויפוואקסן, כי אמר ווייל ער האט געטראכט, פן ימות גם הוא כאחיו, וואס טאמער ער וועט אויך שטארבן אזוי ווי זיינע ברידערס, האט ער געמיינט צו זאגן, ער האט נישט געוואלט אז ער זאל מייבם זיין, ווייל ס'שטייט אז נאך צוויי הייסט עס א קטלנית, און מ'טאר נישט חתונה האבן, נאר געטראכט לאז שילה אויפוואקסן און שילה וועט געבן חליצה, יעצט איז נאך שילה א baby, און וועט אויפוואקסן, איז ממילא האט ער געבעטן, האב נישט חתונה מיט קיינעם, בלייב דארטן ווי אלמנה, ותלך תמר איז זי געגאנגען טאקע ותשב בת אביה, און זי האט זיך געזעצט דארטן ביי איר פאטער'ס הויז. ואמר יהודה לתמר כלתי, טווי ארמלה בית אביך, עד דירבי שילה ברי, הרי אמר דילמא שימות אף הוא באחיה ואזלת תמר ויתיב בת אביה. וירבו הימים ותמת בת שוע אשת יהודה, און זיין ווייב, יהודה'ס ווייב איז געשטארבן, וינחם יהודה און יהודה האט זיך געטרייסט ויעל, און איז ארויפגעגאנגען על גודל צאנו, דער רמבן זאגט ער האט געוואלט דאס האבן distractions פון זיינע אבילות, אז מען גייט גיין שערן די ציין, ס'איז געווען א festival דארטן, ווי מען האט געשוירן די דאס, מען האט געמאכט parties דארטן, מען גייט שערן די וואל, וחירה רעהו עדלים תמנתו, ער מיט זיין חבר חירה זענען ארויפגעגאנגען דארטן תמנתו קיין תמנת. סגי' יומי מיסס בת שיע איתס יהודה, ויתנחם יהודה, וסלייק על גזע אוני, היא וחירה רחמי עד לאמור לסימנת. פסוק י ג, ויגד לסמר לאמר, און ס'איז געזאגט געווארן צו סמר אזוי צו זאגן, הנה חמיך עולה תמנתו לקח צאנו, האסט געהערט, דיין שווער יהודה, וואס איז געווען זייער א famous מענטש, ער איז געווען דער קעניג דארטן, ער גייט ארויף, ער קומט ארויף, דער קעניג קומט צו שערן צו די צו די צו די גיוס צאנו festival. איז חבור לתמר למימר, היא חמיך סולק לתמנת, למאי גז אנהייב, פסוק י ד, ותסר איז געגאנגען, זי האט אראפגענומען בגדי אלמנותה, אירע קליידער פון אירע אלמנישע קליידער מעליה פון איר, ותכס בצור זי האט זיך ארומגעדעקט מיט א טיכל, ותתעלף און זי האט זיך צוגעדעקט איר פנים, ותשב און זי האט זיך געזעצט בפתח עינים, בפתח עינים זאגט רש י דאס איז געווען א פרשת דרכים, ווי די אויגן, מענטשן הייבן אויף די אויגן צו קוקן ווי מען גייט רעכטס אדער לינקס, so דארטן איז א perfect פלאץ א יעדער גייט איר זעהן, ווי יעדער שטעלט זיך אויף די אויגן, נארמאל מען walk ט מיט די אויגן אראפ, אבער מען קוקט ארויף העט מען איר גלייך זעהן, און דאס איז אויך געווען א פלאץ ווי זונות פלעגן זיך שטעלן, אשר על דרך תמנת איז אויפן וועג צו קיין תמנע, תמנת, תמנת, כי ראתה, ווייל זי האט געזעהן כי גדול שילה, אז שילה איז שוין גרויס געווארן והוא לא נתנה לאשה, און מען האט אים נישט געגעבן פאר א ווייב, האט זי געטראכט, כ'האב א אנדערע עצה וויאזוי איך אויף, כ'על, כ'על, ווייל זי האט געוואוסט אז דאס וועט מוזן זיין דא, אונז מוז מיר זיך צוזאמען קומען somehow, און זי געהאט א חשבון דערביי, און נאך א זאך ווייל אין יענע צייט האט מען געמאכט יבום נישט נאר די ברידער נאר any family member האט געדארפט אויפשטעלן זרע דורך דורך די ברידער צו צו האלטן, so האט זי געטראכט אז זי געהאט א חשבון דערביי אזוי להודיע את לבושי ארמלית אמינה והתכסית באפוא והתתקנת ותבז בפרשת עינים, איז געשטאנען ביי פרשת דרכים די על אורח תמנת אויפן וועג צו תמנת, הרי חזת האט זי געזען הרי רבו שילה אז שילה איז גרויס געווארן והיא לא סהבת לעליתים האט אים נישט געגעבן פאר א ווייב. ויראהו יהודה זאגט דער פסוק, יהודה האט איר געזען, ויחשבה לזונה, און ער האט איר גערעכנט אזוי ווי מסתמא זי איז א זונה, כי כסתה פניה, ווייל איר פנים איז געווען באדעקט. איי פרעגט זיך א קשיא, ווייל זי האט זיך צוגעוועגנט די דעקן האט מען געמיינט ס'איז א זונה? What an interesting זונה דאס איז, א צוגעדעקטע צניעות'דיגע זונה. נאר, ס'איז דא אפאר פשטים, איין פשט איז אז, זאגט דער פסוק, דער פסוק זאגט כי כסתה פניה, בשעת ווען זי איז געווען א שניר, פלעגט זי זיך צודעקן איר פנים, און במילא האט ער נישט גע'חלומ'ט אז עס איז א זונה, איז זי אייביג געווען אזוי צניעות'דיג, און און זי זאל זיין זונה, כסתה פניה, זי איז דאך געווען א, זי איז דאך א אפגעבינדענע, און זי איז געווארן א דאס, נישט מעגליך. און נאך א פשט איז אז רש י זאגט עס יא, כסתה פניה איז געווען פשוט צו צוגעדעקט ממילא האט ער נישט דערקענט, נישט געוואוסט ווער דאס איז. וחזו יהודה וחשבו כנפקת ברא ארחסיית אפו ויית און נאך א פשט איז ביי פסח עיניים אין פרשת דרכים אז דאס איז געווען, רש י זאגט אז עס איז געווען ביי פסח של אברהם אבינו, ביים טיר פון אברהם אבינו, דארטן איז געווען א מורא'דיגע attraction ווי מענטשן פלעגן גיין, דארט ביי טויער פון אברהם אבינו איז געווען א גרויסע גיין, ער האט זיך געשטעלט דארטן ווייל זי האט געטראכט אז מסתמא די אייניקל וועט קומען זיך אריין אריינסטאפן צו זיידי'ס הויז, האט זי זיך געשטעלט דארטן ביים טויער פון אברהם אבינו, און די מדרש זאגט עס איז געווען ביי בארות המכפלה. ויט אליה און ער האט זיך גענענטערט אהין אל הדרך, ויט אליה, וואס? גענייט, ווי גענייט? יא. דעסט, so, ס'איז דא א מדרש מיין איך וואס זאגט אז ס'איז געווען א מלאך וואס האט אים אהינגעשלעפט, אהינגעפושט אזוי ווי, נארמאל וואלט יעדער אפילו נישט געטראכט פון דעם, נאר דער מלאך האט געוואלט ס'זאל ארויסקומען דא משיח. so, ס'איז א מורא'דיגע זאך דא, דא זעט מען אז אפילו א זאך וואס האט אויסגעקוקט ווי די ערגסטע זאך יעצט, אבער ער האט נישט געוואוסט אז דא איז דא א גרעסערע העכערע זאך, אז דא דארף משיח ארויסקומען פון דעם, און די, מ'האט אים געפושט אהין דארטן. ויט אליה אל הדרך, זאגט רשי, מדרך שהיה בה נטה אל הדרך אשר היא בה, פון די וועג ווי ער איז געגאנגען, ער האט געהאט א רעגולער וועג, מ'האט אים געפושט אזוי אויף די דרך אביסל, ובלשון לעז, destiny, ס'איז געווען זיין destiny דארטן אזוי. איך מיין עס איז נישט די destiny, איך האב עס נאר ארויסגעטייטשט, די destiny. אבער מען לייגט אין פרענטש לייגט מען silence וועלכע אות מען וויל, ס'זאל קענען זיין destiny. okay. אדער ויאמר ער האט געזאגט, הבה נא אבוא אלייך, הבה נא, גרייט דיך צו, אבוא אלייך, איך וועל וואוינען מיט דיך, כי לא ידע, זאגט די פסוק, כי לא ידע כי כלתו היא, ער האט נישט געוואוסט אז זי איז זיין שניר, ותאמר, האט זי געזאגט, מה תתן לי, וואס וועסטו מיר געבן פאר דעם, כי תבוא אלי, דו וועסט וואוינען מיט מיך. און רשי זאגט, הבה נא, הכיני עצמך ודעתך לכך, מיינט צו זאגן, סתם אזוי, דאס איז א גוטע lesson, מענטשן חתנים, און מענטשן וואס האבן, וואס וואוינען, מענטשן וואס זענען חתונה געהאט ווייסן אז, אז יעדע זאך וואס מען דארף, מען דארף, ווען מען געבט פאר פאר א ווייב, איז זאל מען זיין mindful און מען זאל prepare ן כאילו די מח און די הארץ און די נשמה אז אז איך גיי דיך געבן יעצט עפעס עפעס גוטס, איך גיי דיך, ס'גייט זיין, מען גרייט אן א א א א relationship גרייט מען אן מיט א גוטע הקדמה פאר דעם, מיט א גוטע גוט ווארט, מיט א קאמפלימענט, גרייט זיך אן כאילו צו זאגן, זיי mindful אז דא אונז גיימער האבן א connection, א relationship. שוין, דאס איז געענדיגט די 26 פסוקים, און מיט השם עוד חזון למועד פאר די פארזעצונג פון די העכסט אינטערעסאנטן הייליגע פרשה.